Ces lub no ces yog peb lub picnic, peb cov vaj vam meej nyob hauv Milwaukee no na. Ces qhia rau nej sawv daws paub tias hnub no peb noj picnic no, ua tsaug rau nej sawv daws cov nqa ub nqa no, nqa zaub nqa mov tuaj pab khwv ub no, ua mov ua zaub ua ub no na. Nqa dej tej no tuaj los ua tsaug rau nej sawv daws. Hnub no ces yog ib hnub zoo es peb sawv daws tuaj no es kom peb sawv daws sib pom sib paub. Peb tsev neeg ces loj loj coob coob ntau ntau tus thiab tab sis mas nej cov me tub me nyuam sawv daws kom nej ntsib nej tas hlo nej cov cousin na, kom nej sib, nej sib paub na os. Ces ok, ces hlob, muab rau hlob Zoov hais ob peb los rau los hlob Zoov yog peb tus chair tuav peb lub picnic no ces hlob Zoov thiab niam tij Zoov nkawd yog ob tug coj rau peb lub picnic no na, ces muab rau nkawd hais ob peb los. Zoo siab hnub no nej sawv daws tuaj koom peb hnub no. Zoo siab ntau rau kwv tsoom tij kuv los tuav lub picnic hnub no, ua nej sawv daws tsaug. Dua li ntawd, peb tsev neeg Vaj Vam Meej peb ib txwm peb muaj lub picnic no xyoo 1994 los txog lub tsam thawj tam sim no. Kuv siab kawg, xyov nej xav li cas tab sis mas kuv xav tias thaum ub mas peb muaj cov laus, peb muaj lub picnic no, cov laus tej niam tej txiv, cov coob leej coob ua ntawm peb tsev neeg, peb kuj tuaj coob kawg tab sis ua cas ib pliag ntshis xwb cov laus pawv tas lawm tam sim no. Lawv tuaj tus puas tuaj no peb ua tshuaj lawm xwb, tu siab kawg cov kwv tij. Txawm li cas los xij peem na, hnub no peb sawv daws tuaj, tuaj sib ntsib peb kwv peb tij tsis ntev ntev, nyias muaj nyias dej nyias num. Ces kuv twb tsis muaj sij hawm ntsib koj, koj tsis muaj sij hawm ntsib kuv. Hnub no nkawd peb ob tug coj tej muaj lub zam muag zoo hais tias kom peb cov kwv tij sawv daws tuaj sib ntsib tuaj sib pom hnub no yog hnub tseem ceeb rau peb tsev neeg. Es zoo siab kawg nkaus. Dua li ntawd, peb cov laus los yeej tsis xav kom nws tuaj los no txhua zus li tab sis cas ib hnub tau ib hnub tas yus xyov cas cov kwv tij. Kuv xav kom peb lub ncuj muag no kom peb nyob twj ywm no xwb peb txhob txawj laus ntxiv lawm na. Yog rau qhov no twb ces peb laus li yus ces lawv thiaj hais kom kuv ntes mus pab tawg laj thiab kuv no qhov kuv tsis xav hnov kiag li. Es kuv xav kom nej sawv daws pab kuv txheem thiab kom peb twb laus txaus lawm peb nyob twj ywm li no xwb, nyiam nyiam 30 xyoo lawm thiab kom tsis pub peb laus ntxiv lawm na, peb nyob li no xwb. Peb txoj kev sib hlub, txoj kev ua kwv ua tij nyob peb tseem sib hlub ntev ntev lawm yav pem suab. Es ua tsaug nej sawv daws tuaj hnub no na, tsis yog cov nyob deb nyob ze tuaj qhov no mus lawm, kom lwm niaj lwm xyoo peb rov qab tuaj sib ntsib rau ntawm lub phoj no kom sawv daws ntsej muag liab kub khi. Peb rov qab tuaj sib ntsib rau lub phoj no na, ua nej sawv daws tsaug. Rau li ntawd, nim no qhov tom ntej no kom peb tsev neeg Vaj Vam Meej xyoo tshiab tom ntej no peb xav khwv nyiaj khwv txiaj kom los puv hnab ua qub ua txab, tua tub tua kiv kom los puv vaj puv tsev ua tsaug ntau. Es kuv zoo na, yog ob tug tshe los es txawm ua tau zoo li cas los peb sawv daws lam no ntawd, tsuas peb tuaj sib pom peb tuaj sib ntsib hnub no yog qhov kev zoo siab tshaj plaws ntawm peb tsev neeg Vaj Vam Meej na. Ua tsaug.